Merhaba Türkiye'nin en cool ailesi, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTuberların kullandığı ses efektlerini göstereceğim. Bildiğiniz gibi YouTuberlık çağımızın mesleği oldu. Artık küçük çocuklara büyüyünce ne olacaksınız diye sorduğunuzda doktor olacağım demiyor, YouTuber olacağım diyor. Video çekeceğim, fenomen olacağım, para kazanacağım diyor. Acaba YouTube'da o kadar çok para var mı? Ben de sizler için videolarınızda kullanabileceğiniz onlarca ses efekti hazırladım. Bunları videolarınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, ailemize katılmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kafanızda takılan soruları hem bu videonun altına yorum atarak yazabilirsiniz, hem de Instagram adresim Celal Kuloğlu 42. Oradan bana ulaşarak yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Evet Türkiye'nin en cool ailesi. Şimdi sizi hazırlamış olduğum ses efektleriyle baş başa bırakıyorum. Two hours later. Headshot. Three, two, one.
Count 7, 4. Count 7, 4. 1, 2, 4. 7, 0. 2, 1, 9. 5. Repeat. Count 7.